¿Esto llaman fusil? ¿Y a esos soldados? España está sola, y nosotros marchamos como a un desfile, dijo el capitán francés, levantando un arma española por el cañón, como quien examina un juguete de feria. Las charreteras brillaban, y el barro no había tocado aún sus botas. Se rieron sus tenientes, palmeándose el pecho, señalando las casas encaladas como si fueran trofeos ya contados. Son campesinos borrachos con navajas, remató uno, y el campamento rompió en carcajadas. Nadie en esa hilera de risas lo sabía todavía, pero esa soberbia iba a apagarse con silencio y sangre. Esa risa iba a morir antes de que el sol cayera detrás de la sierra. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlos sangrar. Esa confianza era pólvora mojada, y estaba a punto de prenderse. La noche, que parecía dócil, no iba a perdonarles la lengua fácil ni la mirada alta. Al otro lado del monte, el aire olía a aceite viejo y a cuerda quemada. Manos curtidas, uñas negras de tierra, ajustaban un tubo feo atornillado a un fusil viejo. Una mujer soplaba sobre una mecha lenta, cuidando que no chisporroteara antes de tiempo. Un arriero comprobaba por tercera vez el nudo que sujetaba troncos a la cornisa, listos para caer sobre la garganta del camino. Respiración contenida. Ojos atentos a la curva por donde entran los que creen que nadie los ve. Un chaval de cara tiznada pasó un trapo por un cañón corto, y otro colocó clavos doblados en una tabla. No hubo discursos, solo un murmullo. De aquí no pasan. Afuera, los franceses seguían convencidos. Venían de ganar en otros campos, decían que España estaba sola, que era cuestión de abrir puertas con la bota. No entendían este suelo. A ese lado, la calma tenía filo. La patrulla avanzó como quien pisa jardín. El sargento francés masticaba tabaco y hacía sonar el sable contra la funda, tintineo limpio que rompía el rumor de la sierra. A cada paso, el olor a hoja de encina y polvo caliente. Suelta a dos por el flanco, por si estos cerdos se esconden, ordenó sin mirar, confiado en que en un país que se declara solo no hay más que sombras cobardes. El sol ya inclinaba, y las piedras guardaban calor en silencio. Nadie respondió desde los matorrales. Nadie pidió tregua. Solo una corneja cruzó el cielo. Lo que no vieron fue la cuerda tensa como nervio sobre la senda, ni las herraduras reblandecidas con agua para hacer resbalar al caballo. El primer disparo fue ancho, tosco, pero sonó como un trueno. Hizo eco en la garganta y trajo consigo olor a pólvora gruesa que arañó la garganta. Luego, se apagó el mundo para quienes aún reían. La trampa cerró. Un borbotón de rocas y troncos embarazó el camino, golpeando cascos y hombros con ruido húmedo. Los franceses levantaron la vista demasiado tarde, y la cornisa se volvió enemigo. Un caballo se alzó y cayó de espaldas. El grito quedó tapado por la madera. Desde la sombra, un disparo breve, un fogonazo que dejó motas incandescentes flotando. El humo quemaba los ojos. El gusto amargo de la pólvora quedó pegado a la lengua. «¡Adelante, limpie!», alcanzó a decir el sargento, pero otra bala hundió su voz y lo sentó de golpe en el barro. Entraron piedras envolviendo los cuerpos, luego clavos de mano, luego la hoja silenciosa que no suena en el reglamento. No hubo carga formal. Hubo manos y determinación. Hubo un «ahora», dicho entre dientes, y un rumor de pasos que sabían cada raíz y cada sombra. En menos tiempo de lo que tarda un francés en pronunciar victoria, la patrulla dejó de existir. La siguiente hora fue de rastrear respiraciones. Los fusiles viejos jadeaban calor, y los españoles recargaban con dedos torpes por el sudor, sin prisa inútil. Un anciano con boina acomodó la culata contra la pared de piedra, apuntó con ojo cansado y apretó el gatillo como quien aprieta una promesa. Del otro lado, pánico. «¡Refuerzos!», gritó un teniente al caer tras un murete, abriendo y cerrando la boca con polvo en las encías. Vio una sombra, disparó al humo, no acertó a nadie. El eco le devolvió su propio miedo. Un francés intentó trepar por la ladera y la suela se le deshizo en barro y sangre. Una mano salió de las jaras, lo sujetó del cuello de la chaqueta y le vació el aliento. Nadie pidió perdón, nadie suplicó. Solo se contó, en voz baja, la distancia entre el hierro y el pecho.
Cuando el viento cambió, el humo mostró la calleja vacía. La patrulla había desaparecido del mapa. En la villa, los niños dejaron de correr y miraron al cielo encapotado por el humo. Las mujeres cargaban pellejos de agua y sacos de pólvora escondidos bajo harina. El herrero, con los nudillos blancos, apretaba una estaca que parecía nada, y lo era todo al bloquear una calle que se estrechaba como cuello. España estaba cansada, sí, pero no doblada. Llevaban semanas oyendo lo mismo, que Francia decía que España estaba sola, que su emperador tenía mapas que no fallaban, caminos como hilos que se tiran. Ellos respondían con piedra y bosque, con sierra y reloj de sol. En la esquina, un cura apoyaba una escopeta corta sobre el pretil, y al lado, un muchacho de pelo quemado por el sol, contaba cartuchos con labios secos. Nadie hablaba de gloria, solo de cerrar la mano. La risa que venía de lejos era ya un recuerdo gastado. El campanario esperaba su momento. Al caer la tarde, una nueva patrulla entró al valle con la suficiencia de quien cree que el enemigo huye de su sombra. «España está sola. A la noche vino», dijo el oficial, arrancando una rama para limpiarse la hebilla. El olor a tomillo se quebró. A la primera esquina, una vela prendida en un alféizar guiñó como señal. Un mulo sin jinete tropezó y arrastró consigo una cuerda. La puerta de una cochera se abrió apenas y asomó un caño que parecía de juguete. No lo era. Disparó trapos y plomo a bocajarro, a la altura de los muslos. Se oyó el chasquido de la carne, el metal golpeando piedra, un quejido que no daba órdenes. Desde las azoteas cayó teja y aceite mezclado con arena. Las botas patinaron, el mundo se inclinó. España no retrocedió. Hizo de cada esquina una trampa. Hizo de cada sombra una boca de fuego. Y el francés, que venía contando botines, empezó a contar escalones para huir. Cargaron la calle con muebles reventados, puertas arrancadas y carros sin rueda. Detrás, tranquilos como en misa, los españoles respiraban por la nariz para no toser. El humo picaba los ojos y la garganta dolía como si se tragara ceniza. Un abuelo pasó una navaja por el cuero de su silla, despacio, y la cerró con chasquido que sonó a decisión. El primer francés que asomó por el hueco recibió una descarga de perdigones y polvo de vidrio. Cayó sin grito. Los demás dudaron, y la duda fue su herida. Querían formar, querían manual, pero la calle no tenía páginas, tenía recodos. Cada cuerpo que caía les cortaba la salida y el respiro. «Ahora», dijo una voz, y un banco entero se les vino encima empujado por 4 hombres con la cara tiznada. Se pelearon por retroceder. Y el retroceso era un pasillo estrecho sin perdón. Nadie soltó la bandera. Lejos, en la sierra, otra patrulla perdió el norte entre jaras y rocas. Un guía francés juró conocer el paso. Era ancho para mulas, decía. El paso se volvió garganta, y la garganta, embudo. En la pared, marcas de cuchillo. Debajo, silencio. Un cascabel sonó sin dueño. Cuando el oficial quiso ordenar, un golpe seco reventó el primer jinete. La montura se encabritó y arrastró cuerda y hombre hacia la cuneta. La tierra olía a hierro, a sangre fresca que el calor hacía espesar. Segundos después, un segundo golpe, y luego un tercero, como si una mano invisible golpeara los cascos con martillo. Eran piedras guiadas por poleas viejas, tiradas por brazos jóvenes que no mostraban la cara. Los franceses dispararon a nada. El eco se burló de ellos. Cuando intentaron salir corriendo por el mismo paso, lo encontraron lleno de humo, de voces cortas que decían, «a la derecha, ahora», y no fallaban. Los mensajeros huyeron a la carretera grande pidiendo auxilio como quien pide agua. «Patrullas desaparecidas», dijeron, con la camisa pegada a la espalda, la lengua como un trozo de cuero. «España está sola», respondieron en el cuartel, como si las palabras fueran un escudo. Mandaron otra columna. Mandaron orgullo. La columna pisó el llano al amanecer. El frío mordía. La escarcha quebraba bajo hierro. Siempre iguales. Los franceses venían con el sol a la espalda para cegar y el tambor marcando un latido de madera. Lo que no contaron fue el viento. Ese día el viento llevó chispas desde un seto.
Prendió una cuerda impregnada en resina, y una línea de fuego se encendió como una sonrisa torcida frente a ellos. Les cerró el paso sin grito. El humo los abrazó. El olor a enebro quemado subió rápido, raspando las bocas abiertas. «No vemos», dijeron, y la ceguera fue el primer enemigo que supieron nombrar. Dentro del humo, sombras bajas corrieron con cuchillos y palos largos. No hubo trompetas para marcar el choque. Hubo aliento y dientes apretados. Uno de los franceses, grande como un armario, sintió un golpe en la rodilla y se dobló. La cara se le llenó de tierra. El sable quedó inútil. Alguien le dijo al oído: «Mira a tu emperador sin rodillas», y lo dejó mirando piedras. Los cascos resonaron sin dueño. Una bandera rosa de polvo y sangre se enredó en un zarzal, y se quedó ahí, mirándolos perderse. Del lado español, la respiración era un hilo fino que no se rompía. Las manos sabían el camino de memoria. Nadie alzó la voz para decir victoria. Solo empujaron. Solo apretaron hasta que el humo dejó de traer respuestas. Entonces se retiraron como llegaron, sin ruido, dejando detrás silencio y botas desparejas. Las noticias corrieron como agua cuesta abajo. Patrullas enteras que se tragaba el monte. Hombres que salían a contar chanzas y volvían en mulas, atados como bultos. En el cuartel, el mismo capitán que se burló estampó el puño sobre la mesa y prometió arrasar valle por valle. «Que vean la luz de París desde sus cuevas», escupió. De noche armaron una marcha de castigo. Faroles al viento, bayonetas reluciendo. El suelo crujía bajo las suelas. Pensaron que el miedo era lluvia que ablanda. No conocían el barro de aquí. A mitad de cuesta, todos los faroles se apagaron a la vez. Un viento que no era viento, una sombra que no era sombra. Y en la oscuridad, campanas de ganado sonaron alrededor, acercándose y alejándose con el aire. Desorden. Cuando encendieron mechas temblorosas, vieron cruces de madera clavadas esa tarde, marcando donde no avanzar. Avanzaron igual. Pagaron. El primer estruendo vino de los lados, no del frente. Una granja vacía explotó hacia afuera, puerta y humo sobre el pelotón. No era pólvora fina de revista, era mezcla bruta, orines viejos, carbón. Quemaba más el olor que el fuego. Los franceses corrieron hacia el campo abierto y encontraron cuerdas al tobillo, clavadas a estacas ocultas bajo tierra. Cayeron como trigo. En la negrura, alguien canturreó una copla corta, apenas un hilo, y se cayó. Ese silencio fue otra bala. Un teniente pidió a gritos que alguien tocara avance. Nadie se atrevió a llevarse el cuerno a la boca. El metal estaba tan frío que pegaba los labios. «España está sola», intentó recordar. Le tembló la voz. Al amanecer, contaron cabezas y no cerraban las cuentas. La tierra había comido. En la ribera, otra patrulla buscó agua y encontró lodo. Dejaron las botas en la orilla y bajaron en calzones. Risas al aire como si el río fuera francés. «Ni el agua les queda», bromeó uno, saltando desde una roca lisa. Un tronco pasado sopló como si respirara. Bajo la superficie había cestas de mimbre llenas de piedras, atadas a una soga que cruzaba el vado. Desde el matorral, dos manos tiraron de la cuerda. El agua se volvió un brasero frío, golpeando caderas y espaldas, arrastrando rifles corriente abajo. Los gritos taparon el rumor del agua. Al otro lado, una sombra dejó caer un árbol pequeño que cerró la salida. El barro se pegó a los músculos como hierro. La risa se fue río abajo, más rápido que las botas. 3 hombres lograron subir la barranca y vieron algo que no enseñan los manuales. Nadie los persiguió. Solo los miraron irse, con los ojos secos. Otra vez el rumor. Dijeron que España está sola. Lo repitieron como amuleto los oficiales que se creían invictos. Lo repitieron hasta gastarlo. Mientras tanto, en los corrales se probaban mechas, se alisaban piedras, se escondían cartas. Un niño aprendió a escuchar la vibración del suelo a través de una vara apoyada en los dientes. Un viejo se ató una cinta al antebrazo y se santiguó antes de cargar pólvora gruesa. Una madre recogió el pelo de su hija y le entregó un pañuelo con vinagre para el humo. «Hoy va a arder», dijo sin temblar. No hubo consignas de salón. Hubo tierra y agua y fuego en su proporción justa.
Hubo paciencia que corta. Y cuando la columna blanca de polvo marcó la llegada de una nueva patrulla, no se corrió nadie. Se encogieron un poco. Apuntaron a la altura de los hombres, no de los uniformes. El primer francés que cayó esa tarde llevaba una flor en la solapa. Había dicho en la mañana que volvería con una jarra. No volvió. La bala le entró a la altura del botón y le quitó el aliento como si una mano se lo arrancara del pecho. Sus compañeros corrieron hacia el pajar pensando que el enemigo huiría por la puerta. La puerta estaba bloqueada por dentro con un yugo y un banco bajo. Con cada empujón, el polvo de años se levantaba, entraba en la boca, y la lengua sabía a mueble viejo. Por la rendija de arriba entró un chorro de perdigones que rociaron las gorras como lluvia de hierro. El capitán se cubrió la cara y perdió el sable, que cayó con un sonido helado. Captó el mensaje tarde. Aquí cada objeto pesa. Aquí la madera también pelea. Salieron por donde pudieron, dejando un hilo de sangre y orgullo. En un cruce de caminos, al sur del llano, setos de espino se cerraron como labios. Las piedras del suelo, que de lejos parecían iguales, tenían marcas pequeñas de carbón para recordar dónde pisar. Los franceses no las conocían. Un caballo se partió la pata con un chasquido limpio. El jinete dio con la cabeza en un poste y se quedó mirando cielo. Desde detrás de un pozo, un disparo picó la arena a un palmo de su oído, y el sonido le vibró en los huesos. El calor apretó como mano en nuca. La tierra por fin habló con voz clara. Hasta aquí. Arrojaron frazadas sobre una alambrada improvisada y cargaron con fuerza. La alambrada se enredó en sus piernas, y cayeron uno encima del otro, maldiciendo en un idioma que la sierra no consuela. La respuesta fue un silencio compacto. Cada metro costó golpes de pecho y arreglo de bocas rotas. Se formó la creencia en el cuartel de que había un mago o un demonio dirigiendo a los españoles. No entendían que era hambre con paciencia, orgullo con memoria. España está sola, insistía el coronel, y todo el que desaparece lo hace por cobardía. Repartió castigos, ordenó quemar pajares, gritó nombres de días y lugares. Cada vez que una llama subió, alguien en un olivo marcó un tronco con un cuchillo, y a la mañana siguiente otra patrulla no volvió. En la mesa del coronel se apilaron informes con manchas que no eran tinta. Eran suyos. Pidió más hombres, más caballos, más pan. Le llegaron órdenes y mapas. Los mapas tenían líneas rectas. El suelo era una curva que no perdona tontos. Al final de la semana, mandó a su mejor capitán con 20 hombres. Le dijo: «Vuelve con noticias o no vuelvas». El capitán, que conocía gloria y vino, avanzó con los 20 por un valle donde el viento hacía bailar la cebada. Evitó las sombras, miró las cornisas, caminó en zigzag para desconcertar. Mató su propia sed para que no lo mataran a él. Creyó que esta vez no habría fantasmas. Una piedra rodó a su derecha, apenas un dedo. El capitán alzó la mano. Paró. El sudor le cayó por la frente, se mezcló con polvo, le hizo costra. El silencio fue un animal con ojos. La primera descarga vino desde abajo, desde donde nadie apunta. Levantó polvo del camino. Le picó la piel como pequeñas abejas. Los 20 se agacharon por puro instinto. Cuando fueron a responder, los cañones se les encasquillaron con arena que no habían visto venir. Entonces entendió. Tarde. Aquí el enemigo no está enfrente. Está en el suelo que pisas. Se tiraron al suelo para hacerse más pequeños, pero la tierra encendida les comió los codos. Lanzaron una granada a la maraña. La granada rodó de vuelta, como si un niño la empujara con la punta del pie. Estalló en mitad del camino, levantando trozos de piedra que llovieron fino. El capitán sintió un golpe en el casco y oyó su propio latido en las orejas. Intentó levantar a un hombre herido por el chaleco y notó que el tejido se deshacía porque estaba empapado. El olor le dijo la verdad que su orgullo negaba. Por la izquierda, un grupo de españoles bajó sin ruido, apoyando la mano en el suelo en cada paso para no perder contacto. Parecían más parte del terreno que hombres. Usaron cuchillos, culatas, cuerdas. No alzaron la voz para celebrar. Cuanto más cerca, menos ruido. En minutos, los 20 eran menos, y después, recuerdos. Al coronel le tembló el párpado cuando vio que el capitán no llegaba.
Fue la primera vez que se quedó mirando el vacío sin voz. Para salvar su rango, dijo lo mismo. España está sola. Lo repitió a los suyos con los dientes apretados, como quien mastica piedra. Mandó un mensaje a otro cuartel pidiendo refuerzos. El mensajero se fue por la calzada imperial, recta como un orgullo. No llegó. Apareció su caballo con el cuero sudado y una carta ajena atada a la silla. No vuelvan de noche. Se rieron los que aún sabían reír. Un cabo guardó la carta en la pechera como un talismán. Dijo que al menos estos españoles tenían letras. Esa tarde, el cabo dejó de tener motivo de burla. Una sombra tomó su risa por el cuello y la colgó en un puente como un silencio más. En otra aldea, los franceses ocuparon la plaza y ordenaron a todos que salieran a contar cabezas. Salieron los viejos, las mujeres, los niños con polvo en las rodillas. Un teniente cogió una jarra de vino de una ventana y bebió a trago largo, dejándola escurrir por la barbilla. España está sola, repitió, sin hombres. 2 horas después, cuando subieron por la ladera para volver al campamento, una fila de piedras rodó sobre ellos desde un bancal alto, cortándoles el paso como dientes. No venían de manos de hombres, sino de cuerdas tiradas desde un olivar. No vieron a nadie. En la pared de la casa donde bebieron, alguien escribió con carbón: «No vuelvan». Lo entendieron todos los idiomas. Y cada vez que alguno miró atrás, la plaza seguía ahí, tranquila, con la jarra en su sitio, como si nada. En las marismas, el calor hacía cantar al aire. La patrulla pisó barro pensando en peces y encontró cuchillas dulces escondidas entre hierba. Las suelas se abrieron como si fueran pan. El agua dejó de refrescar y empezó a ser espejo que devolvía un rostro pálido. Desde una barca baja, casi a ras de agua, 3 sombras dispararon y se ocultaron entre junco y cielo. Las balas venían de ninguna parte, y a cada impacto se hacía un círculo perfecto sobre el agua, pequeño y cruel. Los franceses devolvieron fuego y solo agujerearon juncos. El viento se llevó el humo rápido, pero el sabor a pólvora se quedó pegado a los dientes. Intentaron bordear por tierra firme y encontraron trampas con cuerda hecha de crin de caballo que se enredaba en tobillos y orgullo. Salieron de la marisma y dejaron atrás equipo para correr más. La marisma se quedó con su peso. Cuando por fin llegaron refuerzos, llegaron con banderas altas, tambores limpios y órdenes de limpiar veredas, valles y plazas. España está sola, repitieron como una fórmula vacía de miedo. Tenían hombres, tenían harina, tenían frío en la nuca. Entraron en un pueblo vacío a mediodía. Las puertas estaban entreabiertas, las ventanas cerradas con mantas. Una sartén sobre el fuego aún caliente, olor a sopa, y nadie. El primer pelotón se relajó un segundo. Lo suficiente. Un chasquido pequeño, la cuerda que suelta el contrapeso, una luz de cal que ciega, y seguidamente un golpe de aire que tumba velas y tambor. Desde un hueco en el suelo, una escopeta corta habló, y otra, y otra. Los refuerzos pidieron refuerzos. El eco se rió con una risa que ya no era suya. La plaza tragó otros uniformes y los devolvió en silencio a la calle. Un día de viento del norte, los franceses intentaron una astucia: disfrazar a 2 de los suyos de molineros para que se acercaran a un caserío sin levantar sospechas. Apariencia de harina en la ropa, olor a trigo. El pueblo olía a pan de días pasados. Al levantar la mano para saludar, el delatador fue el gesto. Saludo de cuartel, no de calle. Una vieja lo vio. Bajó la mirada y golpeó el suelo con el bastón. 3 hombres salieron por detrás del horno, sin prisa, con esa paz que precede a la tormenta. Les quitaron las bolsas de harina y las sacudieron. Dentro, pólvora fina, mechas enrolladas y un pequeño mapa pintado con vino. Nada de eso les sirvió ya. La patrulla que esperaba la señal a 2 leguas nunca la vio. Vio, en cambio, humo subir desde el caserío y entendió que esa tierra tenía ojos. De noche, al abrigo de un pinar, un grupo de franceses hizo fuego y calentó puchero. Hablaron bajo, por primera vez sin risa. Uno dijo que su hermano nunca volvió de la sierra. Otro dijo que había soñado con una iglesia y una cuerda que ardía. Tenían hambre de pan y de certezas.
No oyeron los pasos que no crujían. No vieron las siluetas que se recortaron brevemente contra las llamas y volvieron a ser bosque. El primer golpe apagó el caldero. El segundo les cortó la salida. Una voz les dijo: «España no se arrodilla». Fue la única explicación. Luego, nada más que trabajo, limpio, rápido, sin florituras. Al amanecer, el pinar tenía olor a hierro y resina. En el claro quedaban utensilios, algunas huellas, y la certeza, clavada como un tronco, de que allí la soberbia no encontraba asiento. Hubo quien juró haber visto un ejército entero escondido en cada ladera. No era así. Eran grupos pequeños que se disolvían como sal en agua, que se juntaban como gotas en hoja, que se separaban cuando el sol pedía sombra. Un herrero en una aldea, un pastor en otra, una viuda con ojos claros en la siguiente. Llevaban la misma frase en la boca: «¿Sola España?», y la contestaban con hechos. Traían ruedas de molino para bloquear, tela para ahumar, ramas para tapar rastros. La organización se olía en la sopa y en el pan. Cuando los franceses creían entender, el suelo les cambiaba el idioma. Lo que ayer era paso, hoy era trampa. Lo que ayer era miedo, hoy era filo. Acabaron pidiendo rutas a mercaderes y mendigos. Los mercaderes y los mendigos les mostraron mapas dibujados con la mano abierta, 5 dedos cerrándose. Hubo jornada de calma, rara y corta, en la que los franceses cruzaron un puerto sin que nadie les negara el paso. Al coronel le volvió la risa y la pidió de vuelta a los suyos. «Ven, les falta valor para dar la cara», dijo. Bajaron al valle con la guardia en el cinto. En el río unas voces se alzaron cantando, no de miedo, sino de oficio. Era canción de trilla. Sonaba a normalidad. Se acercaron con los fusiles al hombro, creyendo en la calma como verdad definitiva. A 10 pasos del agua, el canto se cortó. La orilla se hundió como si fuese alfombra, y una zanja, tapada con cañas y barro, se abrió para tragarse la primera fila. Demasiado tarde, pensó el tambor, que cayó con su madera entre dientes. La canción volvió, de lejos, como quien confirma con música que aquí el tiempo lo marcan ellos. Una tarde de lluvia, los franceses montaron guardia en un cruce con 4 caminos, empapados, malhumorados, con los dedos arrugados de agua y pólvora que no seca. Pensaron que en lluvia nadie sale. El agua hacía ríos pequeños por las rodillas. Echados en una zanja, 2 españoles contaban relámpagos para medir distancias. Una cuerda unía un rollo de tela embreada a un carro viejo. Cada trueno, un punto menos que medir. Cuando la tormenta tapó todo sonido, empujaron. El carro descendió solo, golpeando piedras y troncos, hasta chocar contra el puesto de guardia. Fuego, humo, gritos que nadie oyó porque la lluvia los tragó. A la luz breve de un rayo, se vio una figura saltar el muro y desaparecer con un gesto de mano que decía: «Basta». Cuando paró la lluvia, el cruce estaba vacío. La tierra, llena. El coronel, cada vez más solo entre mapas, dejó de repetir la frase. Se la tragó. Empezó a escribir cartas largas a un superior que no conocía el olor de la encina mojada. En ellas hablaba de fantasmas, de laberintos, de hombres que no están y están. El superior respondió con números. Mientras discutían con tinta, una nueva patrulla desapareció en un camino de guijarros. Tenían guía, tenían perro, tenían ganas de terminar con el mito. El perro levantó orejas, olisqueó, se sentó. No avanzó. 2 pasos más allá, la tierra estaba floja. El primero que saltó la notó ceder y gritó. No hubo tiempo para risa ni para orden. Hubo caída y golpe de aire, y una oscuridad que olía a madera, tierra y sudor de otros. Una trampa vieja, profunda, hecha con paciencia. La cubrieron de noche, la cerraron de día. Dentro, el silencio volvió a hacer su trabajo. El miedo tuvo nombre después de eso. La tierra. Ya no creían en dioses locales ni en milagros. Creían en las manos callosas que cambian caminos. Por eso, mandaron exploradores a pie limpio, con lancetas para pinchar el suelo antes de pisar. El progreso fue lento, humillante. Cuando alcanzaron un alto desde el que se veía todo el valle, la imagen les cortó el aliento. Caminos sin nadie, humo de chimeneas, ganado inmóvil,
ni un hombre a la vista. La ausencia era una forma de presencia. Bajaron en abanico. Un canto de gallo rompió el aire. Luego, silencio. Luego, golpe. La primera fila cayó con el mismo asombro de quien topa con una puerta transparente. Las piedras, menores que puños, grandes como certezas, les bajaron los humos a la altura del corazón. En la montaña, la nieve jugaba a esconder huellas. Los franceses llevaban pies helados y ganas de fuego. Reían menos. Maldecían más. España está sola, se oyó una vez, pero salió sin peso, sin sostén. Al doblar un espolón, una pared blanca se abrió, no por magia, sino por cuerda y palanca. Una avalancha pequeña, como hecha a mano, les hizo rodar sueños y cuerpos. Se agarraron a lo que encontraron, a la vida de otro, a una mata de retama. Uno salvó el sable. Perdió el pie. Al alzar la cabeza, vio a dos sombras con mantas gruesas apoyadas en un risco. Lo miraron sin odio. Lo miraron como se mira el paso de un río. No dispararon. Solo levantaron la mano con la palma abierta. Vete. No lo contaron en el cuartel, pero lo recordaron en la carne toda la vida. En un puerto seco, con viento que cortaba labios, la patrulla encontró una cruz de madera clavada reciente. Por los que se perdieron, decía. Se rieron para espantar el frío. Pisaron con más fuerza. A dos curvas el viento trajo un olor dulce, engañoso. Era azufre. El primer disparo les reventó cerca y les dejó ciegos de un ojo por minutos. Oyeron pisadas y voces que decían nombres de pila, no rangos. Eso desconcertó más que la bala. Juan, Mateo, Álvaro. Nombres con tierra. Hicieron un semicírculo y buscaron cubrirse. El suelo era piedra lisa sin escondite. Alguien les lanzó un saco de arena a los pies. Lo conocían. No supieron qué hacer con él. Cuando se fueron, se llevaron solo sus sombras. Dejaron atrás dos cruces más y un humor de derrota que hacía ruido. Una vez cerca del mar, donde el viento tiene sal, los franceses creyeron que el agua les protegería la espalda. La brisa les limpió la cabeza del humo y les dio ganas de canción. Avanzaron por un camino entre hinojos y romero. España está sola, dijo uno mirando el horizonte como quien mira un cuadro. A la vuelta de una duna, los esperaban redes de pescadores tendidas en el suelo. Parecían siesta, eran trampa. Cayeron como atunes en playa. La arena entró en la boca y en la vergüenza. Los franceses patalearon, cortaron, se enredaron más. Desde la barca varada en la orilla, una sombra dijo algo que el viento sacó de contexto. Se oyó solo suficiente, y lo fue. No hacía falta matarlos a todos. Bastaba con que aprendieran. Al volver al cuartel, nadie pidió partes. Todos sabían que había menos que ayer. En una ermita, al pie de un cerro, los franceses buscaron descanso. Encendieron velas, se sentaron en bancos toscos, miraron santos. Uno rezó por primera vez desde niño. La madera olía a cera y humedad. En el techo, rumores pequeños, como pies de gato. No eran gatos. Eran manos moviendo tablas viejas, buscando grietas para mirar. Vieron sombreros tricolores, hombros caídos, ojos que no sabían dónde posarse. No hubo profanaciones. Hubo una cuerda que cerró la puerta por fuera y una luz que se apagó de golpe. Los franceses, encerrados, comprendieron que no mandaban ni con armas ni con plegarias. Alguien golpeó la puerta con el puño y sintió como si golpeara el pecho de un gigante. A la mañana, los encontraron sentados, silenciosos, con la vela consumida. Entendieron más encerrados que en 100 discursos. Volvieron a insistir con columnas amplias, guardias adelantadas, mapas con señales nuevas. Se aprendieron nombres de pueblos como quien aprende oración. No importó. Cada nombre se volvió otra boca que muerde si la tocas. Un maquis cortó el camino con troncos de encina, que no se mueven ni con 10 hombres. Otra patrulla creyó burlar cobrando peaje de pan y huevos. En la siguiente curva, una lluvia de escoria de fragua les raspó la piel, recordándoles que aquí hasta el fuego tiene filos múltiples. Mandaron a ingenieros, midieron, calcularon, hablaron de ángulos. La tierra se les rió en la cara. El barro no entiende de reglas con escuadra, entiende de dedos que lo moldean.
La arrogancia vino por carreta. La humildad se aprendió andando. En el camino viejo a la capital provincial, mandaron una patrulla con 2 guías españoles pagados. Creían haber comprado la llave. No compraron la dignidad. Los guías los llevaron por vereda honesta hasta un alcor que dominaba 2 rutas. Allí se apartaron y señalaron una sombra. Los franceses adelantaron a mirar. Desde el frente, nada. Desde el costado, nada. Desde atrás, silencio. Y entonces, una cuerda tensada como un brazo de hombre les barrió los tobillos. Cayeron alineados como si alguien estuviera escribiendo una palabra con sus cuerpos. Las cuerdas chasquearon, las risas no. Los guías no volvieron al cuartel. Volvieron a su casa con el pan del día y la cabeza en alto. Los franceses aprendieron que no se compra un camino. Se merece o se sufre. Una madrugada sin luna. La patrulla se detuvo ante una venta con una sola vela encendida. «Café», pidió el sargento. Le sirvieron agua tibia con olor a cebada. Escupió. Rió. «España está sola», dijo, levantando la taza como brindis. Cuando salieron de la venta, las herraduras de los caballos estaban al revés. No lo notaron. Al amanecer, los rastreadores siguieron huellas y creyeron que la patrulla había vuelto sobre sus pasos. La buscaron al revés. Nunca la encontraron. A media tarde, un pastor silbó en lo alto y un eco bajó por la ladera como aprobado. La patrulla, en un barranco, oyó 3 piedras caer. Luego, nada. Luego, un golpe que apagó al último. La venta siguió abierta. Sirvió café de cebada otra vez como si no hubiera pasado nada en 100 años. A veces, los franceses intentaron ser generosos. Dieron pan a niños, soltaron prisioneros viejos, dejaron pasar carros. Creyeron que el favor de hoy pagaba el camino de mañana. La memoria no cotiza así aquí. Una niña tomó el pan y lo llevó a su casa. Lo desmigó. Dentro encontró un papel que decía: «Vuelve solo». No volvió. Al día siguiente, en ese mismo cruce, desapareció otra patrulla que venía con flores clavadas en los sombreros por un santo. El santo miró. No intercedió. El suelo habló de nuevo. Golpeó donde duele, en el orgullo, en el paso seguro, en el reglamento que no contempla sombras que pegan. El cielo siguió azul. El mapa, menos. El otoño trajo hojas secas que crujían como papel viejo. Los franceses creyeron que el ruido de las hojas delataría a los españoles. Al contrario, las hojas taparon sus propias torpezas. En un bosque de castaños, levantaron una tienda para cenar caliente. La llama subió. Un olor dulce de guiso se mezcló con olor de humo. De golpe, llovieron castañas ardiendo desde las ramas. Parecía broma. Era cálculo. Les quemaron manos, cuellos, nucas. Dispararon hacia arriba a la nada. La risa que había vuelto por segundos se les borró con la piel. El guiso se volcó sobre el barro y quedó allí, marrón, triste. «España está sola», dijo uno por inercia. Nadie contestó. Se fueron del claro dejando herrumbre en las cucharas y una canción sin letra pegada en el aire. En un zoco ocasional, donde se cambiaban huevos por sal y cuero por clavos, los franceses entraron de paisano. Caminaban como quienes no están acostumbrados a andar sin sable. Eso delata más que una bandera. Un puesto vendía espejos pequeños. Uno cogió uno y se miró. No se vio francés. Se vio hombre cansado con ojos que esquivan. Lo dejó. Pagó de más. Se creyó listo. Detrás del puesto, un hombre ató un pañuelo rojo a un palo y lo movió apenas. Señal. A la salida del zoco, un burro cruzó despacio, bocado flojo, ojos sabios. Detrás del burro, 2 hombres levantaron un tabloncillo. Eso bastó. Al empujar, el tablón cayó con borde dentado sobre los pies de la patrulla. No pudieron correr. No pudieron ni maldecir con fuerza. El zoco siguió. España siguió. Ellos, no. En la campiña, las casas bajas tienen techos de teja que se despegan con un suspiro. Los franceses subieron a una para ver lejos. Vieron olivares como mares verdes y un camino como serpiente. No vieron al hombre dentro, pegado a la pared, respirando con cadencia aprendida. Cuando el francés saltó al otro techo, la teja cedió
y el pie se le fue. Rodó. Su compañero intentó sujetarlo, y se fueron los dos, sin heroicidad, sin música. Abajo, la cal de la pared dejó marca de mano. Se levantaron con heridas que huelen a algo entre sangre y yeso. No se pelea bien cuando la nariz te dice que no sigas. Se fueron al camino. Otra patrulla menos. Otra muesca en una puerta que nadie vio poner. La casa quedó con sus tejas movidas, como quien se recoloca el pelo después de una pelea. En un barranco de roca roja, el sol cae de frente, y los ojos piden sombra. Los franceses bajaron con la mano de visera, medio ciegos, con ese cansancio que hace torpe al más experto. España está sola, masculló uno como quien escupe un hueso. Le supo a arena. Arriba, alineadas sobre la arista, pequeñas figuras de arcilla con mecha encendida. Parecían juguetes. No lo eran. Al reventar, no mataban por sí, pero les comían el oído y el valor. El eco trabajó para España. Cuando al fin salieron del barranco, eran menos, y ya sabían que la arrogancia no pesa menos por decirla más veces. Buscaron agua, buscaron sombra, buscaron un motivo para seguir aquí. No lo encontraron. Dejaron atrás un casco, un tambor con parche roto y una frase que ya nadie quería pronunciar. Se rumoró que un general vendría a poner orden, que traería método contra fantasma. Llegó con escolta, botas limpias, ojos de águila. Miró el suelo como quien mira una partitura. Pensó que sabía leerla. El suelo no era música que él conociera. Acompañó a una patrulla. Quiso dirigir él mismo. Hizo formar. Dio lecciones. Pedazos de ciencia que en papel lucen. A 20 pasos de una tapia, una piedra en apariencia igual a las otras se movió como a propósito. Se acercó. Era hueca. Dentro, cuerdas. Al tocarlas, sonó un corcho y un aro cayó desde un árbol. Le agarró el brazo como grillete. El general se quedó atado a una idea y a un árbol. Librado al ridículo. Lo desataron luego, sin matarlo. La lección entra mejor con vergüenza que con sangre. Se fue con menos escolta de la que vino. No volvió por esa ruta. En el norte, donde el viento corta como cuchillo, los franceses se refugiaron en un caserío de piedra. Encendieron chimeneas, sacaron botas a secar, se sintieron a salvo por primera vez en semanas. España está sola, dijo uno mirando la llama. Le respondió el crujido de la madera. Por las rendijas del suelo subió humo que no era de su fuego. Debajo del caserío, un pasadizo de raíces y piedras llevaba el humo de otra hoguera encendida para eso, para echarlo sin tirar una sola puerta. El aire se volvió insoportable. Los ojos lloraban sin permiso. Los pulmones pedían campo. Salieron a trompicones, tosiendo, tirando sillas. Afuera, la nieve recibía en silencio. Nadie los esperaba a tiro. Solo el frío, solo el espejo blanco que devolvía su prisa. El caserío quedó, con su fuego y su humo, en manos de quienes no discutían con mapas. Aún así, insistieron. Creyeron que por desgaste el monte cedería. El monte no negocia con cansancio. En una vereda donde apenas caben 2 hombres, la patrulla se enfiló. Delante, una manta tendida sobre una rama. Detrás, silencio. Levantaron la manta con el cañón. Debajo, nada. Al lado, todo. Una mano salió de la tierra y agarró un tobillo. Otra mancha de sombra lanzó un saco de arena que pegó en su pecho, y lo tiró. El aire se llenó de tierra ajena y propia. «Dales con la culata», dijo uno. La culata dio y recibió, y el intercambio fue desigual. Nadie gritó victoria. Nadie se detuvo a mirar la geometría del combate. Era simple. O sigues o no sigues. Y esa tarde, los que creyeron en frases gastadas no siguieron. De vuelta en el cuartel, el coronel abrió un cajón y sacó su primer uniforme. Lo olió. Olía a tiempos donde mandar era fácil, donde el enemigo se vestía diferente y se subía a un caballo brillante. Lo guardó. Se sentó. No dijo, «España está sola». Dijo, «No sabemos dónde estamos». En las paredes, clavos con mapas colgantes. En el suelo, barro de todos los caminos. En la mesa, una vela que goteaba. Una gota cayó sobre la tinta y la deformó.
como el suelo deformó sus expectativas. Cuando llegó la orden de avanzar de nuevo, rasgó la carta sin leerla bien. Salió a la puerta y vio la noche cerrarse como una mano. En el patio, un caballo relinchó corto. Con ese sonido empezó la última desaparición de patrullas que su orgullo aguantaría. Los últimos que salieron esa noche se ataron un cordel entre ellos para no perderse. Lo que pensaron cuerda de salvación fue línea de caza. Desde un arco, 2 cuchillos cortaron la cuerda en 3 sitios, y cada grupo se creyó el centro. No lo era. Caminaban con el aliento corto, como quienes saben que la marcha no tiene mañana. Cada 10 pasos, paraban, escuchaban, creían oír un río. Era su propia sangre. Una luz apareció lejos, baja, como de candil. Se acercaron. Se alejó. Se acercaron más. Se alejó otra vez. Danza de candil. Cuando la alcanzaron, era un farol atado a una mula. La mula no opinó. Se quedó quieta. Alguien rió en la oscuridad. No por burla, por cansancio. El último en la fila fue el primero en caer. El primero creyó que avanzaba. Dieron vueltas en un corral con cielo grande. Al amanecer, en la plaza de la villa, la gente se acercó a mirar el suelo. No quedaba un casco, ni una charretera, ni un tambor entero. Quedaban marcas de arrastre, huellas que entraban y no salían, manchas oscuras metidas en las junturas de las piedras. Alguien pasó la mano por un banco y sintió ceniza. No hubo gritos de victoria. Hubo agua en cubos para lavar el suelo, pan partido, gatos al sol que no sabían de banderas. Un niño preguntó si vendrían más. Un viejo dijo que siempre vienen más. Luego cayó. En las puertas, manos quietas, dedos con polvo. Nadie soltó la bandera. Nadie. Y el aire, por una vez, olió a algo parecido a descanso. Por el camino, a lo lejos, nadie. España había hecho desaparecer patrullas enteras. Para entonces, hasta los más obstinados en repetir la frase, entendían que las palabras no hacen avanzar botas. La evidencia era una suma de silencios, de cruces, de mapas que ya no servían ni para encender fuego. A un lado, Francia con su orden. Al otro, España con su peso. Del lado francés, se hablaba de milagros negativos, de enemigos invisibles, de fantasmas. Del lado español, se hablaba de cosas con nombre. Cuerda, piedra, lumbre, pan. Una fuerza hecha de lo que cabe en el bolsillo y lo que no te quitan ni cuando te quitan todo. Cuando bajaron de la sierra los que habían estado en la primera risa, no trajeron chistes. Trajeron ojos más viejos y un andar más cuidadoso. El costo ya estaba cobrado. Quedaba a partir de ese día una certeza dura. Aquí, al que entra arrogante, la tierra le hace precio de enemigo. La risa se les quedó lejos. España siguió en pie. Aquí no se entra gratis.